A ver, pensemos en el parpadeo de una estrella o en cómo sube y baja la bolsa. El mundo está, literalmente, lleno de señales que parecen aleatorias. Hoy vamos a meternos de lleno en el lenguaje matemático que nos ayuda a encontrarle un poco de sentido a todo ese caos. Vamos a desglosar esos conceptos clave que convierten el simple ruido en información útil. Vale, esta es la hoja de ruta. Primero nos preguntaremos qué hace que una señal sea predecible o no. A partir de ahí iremos construyendo, pieza a pieza, qué son el ruido blanco y los procesos gaussianos. Luego vamos a aclarar una confusión súper habitual entre ambos, añadiremos el concepto de estacionariedad y para terminar veremos cómo todas estas ideas que suenan muy abstractas en realidad crean patrones que se pueden ver a simple vista. Venga, al lío. Algunas señales son un reloj como el movimiento de un péndulo, súper ordenadas. Otras, en cambio, son un caos total, como el siseo en una mala llamada de teléfono. La gran pregunta es, ¿cómo narices le ponemos números a esa diferencia? ¿Cómo se mide lo impredecible de una forma rigurosa? Para responder a eso tenemos que ser un poco más específicos. A ver, si sabemos el valor de una señal justo ahora, ¿nos dice eso algo sobre su valor dentro de un segundo? ¿O de una hora? Pues bien, la herramienta matemática que usamos para medir precisamente ese vínculo es la correlación. Y esta se mueve en un espectro, claro. En un extremo tenemos la predictibilidad perfecta. Si la correlación es 1, es como tener una bola de cristal. Con saber un único punto ya conocemos todo el pasado y todo el futuro de la señal. Pero en el otro lado que tenemos, justo lo contrario, la impredictibilidad lineal total. La correlación entre dos momentos distintos es cero. O sea que saber lo que pasa ahora no nos da ni la más mínima pista, al menos de forma lineal, de lo que va a pasar un instante después. Pues bien, este caso extremo, el de la impredecibilidad lineal pura, tiene un nombre y apellidos en el mundo de las señales. Se le conoce como ruido blanco. Y este es nuestro primer gran concepto. Si nos ponemos un poco más técnicos, un ruido blanco es un proceso en el que sus valores en instantes de tiempo distintos no tienen nada que ver el uno con el otro. No hay correlación. En otras palabras, su autocovarianza, que es esa medida de relación lineal, es cero patatero siempre que no estemos mirando exactamente el mismo instante de tiempo. Pero ojo, que aquí la cosa tiene su miga, porque hay niveles. El ruido blanco a secas solo nos pide que no haya correlación lineal. Pero luego está el ruido blanco estricto, que es mucho más exigente. Este pide independencia total. Y eso no significa solo que no haya una relación lineal, sino que no hay ningún tipo de relación predecible. Ninguna. Y la consecuencia de esto es, bueno, es tremenda. En un proceso de ruido blanco estricto, la impredecibilidad es absoluta. Da igual, toda la información que hayamos recogido del pasado nos sirve para absolutamente nada a la hora de predecir el siguiente valor. Es, digamos, el caos en estado puro. De acuerdo, ya hemos hablado de la predictibilidad con el ruido blanco. Ahora vamos a darle la vuelta a la tortilla y a fijarnos en una propiedad totalmente distinta, que no tiene que ver con el tiempo, sino con la forma de la aleatoriedad. Y aquí es justo donde entran en juego los procesos gaussianos. Un proceso se llama gaussiano si, cuando tomamos un puñado de muestras en distintos momentos, los valores que obtenemos siguen esa famosa campana de Gauss, la distribución normal. Y esto es súper importante. Un proceso gaussiano no nos dice cómo se relacionan los valores en el tiempo, sino cómo se distribuyen los propios valores. Es una foto de sus posibles amplitudes. ¿Y por qué nos importa tanto esto? Pues porque los procesos gaussianos son una auténtica maravilla para trabajar con ellos. A pesar de parecer súper complejos, resulta que podemos describirlos por completo con solo dos cositas. Su media, que nos dice su valor promedio, y su autocovarianza. Y esto, creedme, simplifica los cálculos de una manera brutal. Y con esto llegamos a un punto que es clave, porque es donde muchísima gente se lía. Es súper fácil mezclar los conceptos de ruido blanco y proceso gaussiano, pero como vamos a ver ahora mismo, son como el agua y el aceite. Describen propiedades de una señal que no tienen nada que ver la una con la otra. La idea tiene que quedar clarísima. Son propiedades totalmente distintas. Que una señal sea blanca o no tiene que ver con la correlación a lo largo del tiempo, con la predictibilidad. Que sea gaussiana o no, tiene que ver con la distribución de sus valores, con su forma. Para que quede súper claro, vamos a ponerlo en perspectiva. La propiedad de ser blanco se fija en el eje horizontal, el del tiempo. Describe la relación entre puntos y se mide con la autocovarianza. En cambio, la propiedad de ser gaussiano se fija en el eje vertical, en los valores en sí mismos, describe su forma y se mide con la función de densidad de probabilidad. Son dos cosas diferentes.
Y aquí es donde la cosa se pone de verdad interesante, porque una señal puede ser las dos cosas a la vez. Es lo que llamamos ruido blanco gaussiano. Y cuando esto pasa ocurre algo casi mágico. El simple hecho de que no haya correlación lineal ya implica que hay una independencia estadística total. Es una simplificación potentísima que nos salva la vida en muchísimos cálculos. Bien, hemos visto la correlación en el tiempo y la distribución de los valores. Pues nos falta la última pieza del puzzle, la estacionariedad. Esta propiedad responde a una pregunta que parece muy simple. ¿Las reglas del juego de esta señal aleatoria son las mismas ahora que dentro de una hora? ¿O van cambiando? Y de esto, básicamente, hay dos tipos. Por un lado, la estacionariedad en sentido estricto, que es la más purista. Pide que absolutamente todas las propiedades estadísticas de la señal no cambien con el tiempo. Y por otro, una versión más relajada y mucho más práctica, la estacionariedad en sentido amplio. Esta solo nos pide dos cosas, que la media sea constante y que la autocorrelación dependa solo de la distancia entre dos puntos, no de cuándo ocurran. Y la idea central para que nos entendamos es esta. Para un proceso estacionario, el parecido que hay entre el valor de la señal a las 9 de la mañana y a las 9 y un segundo es exactamente el mismo que el que hay entre las 5 de la tarde y las 5 y un segundo. El cuándo da igual, lo único que importa es el cuánto tiempo ha pasado entre los dos puntos. Vale, ya tenemos todas las piezas sobre la mesa. Hemos hablado de ruido blanco, de procesos gaussianos, de estacionariedad. Ahora, para terminar, vamos a ver cómo se junta todo esto, cómo se traducen estas ideas matemáticas en algo que podamos, literalmente, ver en un gráfico. Pues la clave de todo está en la forma de la función de autocorrelación. Vamos a imaginar que la autocorrelación de una señal cae en picado, que se va a cero súper rápido. ¿Eso qué significa? Pues que los puntos que están cerca en el tiempo se parecen muy poco entre sí. Visualmente lo que tenemos es una señal que parece ruidosa, muy irregular, con cambios bruscos y constantes. Pensemos, por ejemplo, en el ruido blanco. Ahora el caso contrario. Si la autocorrelación baja muy despacito, significa que los puntos cercanos en el tiempo se parecen mucho. El resultado que vemos en la gráfica es una señal suave, con ondulaciones lentas y cambios graduales. Es como si la señal tuviera memoria, como si hubiera una conexión entre un instante y el siguiente. Así que al final de eso va todo esto. Estas herramientas matemáticas nos permiten, en cierto modo, diseccionar la aleatoriedad. Nos dan un lenguaje para describir no solo si algo es predecible, sino también para describir la textura de su impredecibilidad. La forma de la aleatoriedad nos dice si el caos es brusco, desconectado, o si por el contrario es suave y tiene memoria. Y entender esa diferencia, bueno, es que es fundamental en casi cualquier campo de la ciencia y la ingeniería que se nos ocurra.